Nipilersoqatigiit Ikinngutigiit ukiualuit uninngareerlutik erinarsortuat Jonas Jensen nipilersoqqittalerusulluni aalajangermat nutaamik nipilersoqatitariarluni qanittumi aallarteqqipput. Ataasiarnanga misigisakka. Ukunanilu aallakaatitassiani Jonas Jensenikut Maniitsumi angerlarsimaffianut pulaarluta nipilersoqatigisaligaa Angunnguaq peqatigalugu appisillattaajutigalugit oqaluttuartissavagut. Danmarkimi efterskolerarlunga tikikkama, 76-imi. Taava tassa inuusuttuaqqat allatut inooriarlunga katersortarfimmi Diskotorpini taamanikkut katersuiniarlunilu ingerlatsisartoq. Nipilersullattaalerpugut katersortarfimmi gruppiulluta. Kikkullu appisimaartarpisi taamani? Tassa eqqaamaniartarpara inuusuttuaraasarsulluta Iffakkullu. Assigiinngitsut tassa taamanikkut nipilersoqatigisarput Isak Carlseniugaluaq Kammannguarput. Tamakkuulluta allallu ilai peerutereernikuugamik. Taava tamatuma kingorna katersortarfimmi nipilersortariarluta. Taava cafeteriami nipilersortalerpugut. Ikani, Pilikaaqqutaani. Suu. 1978-imi. Tassa. Imerniartarfimmi. Suu. Tassa. Taamanikkut tassa ilakka inuupput, uanga 18-inik ukioqarpunga. Kisianni nipilersoqatikka inuupput suli. Kisianni tassa nipilersortarpugut taakani. Tiimimut 40 kronersuaqarluta inuk ataaseq. Taamani. Unnussuarmut. Tiimimut 40 kroner. Taava tassa Larsikkut taakani nipilersortaramik cafeteriami taamanikkut Nukajaqqakkullu. Nipilersortarunnaartussanngortut tusaratsigit paasiniaanikuugatta nipilersortalersinnaanerluta. Taava tassa akueritippugut tupinnaannartumik. Taava tassa taamani Larsi pattattorigaat pilerpara aamma ilisarisimareerakku uagutsinnut pattattuujumanersoq. Tassa akuersimmat. Tassa oqartarpunga aallartivipput nipilersoqatigiittarnerput 1978-imi. Tassa taamanersuarli Larsi ilagilerpara. Imaakkami taamanikkut pissutsit allanngoriartornerani nipilersoqatigiit ikilisarusaalerpai ingerlatsisut taakani aningaasarsiat immaqa eqqarsaatigalugit. Kisianni naggataata Larsilu marluinnanngorpugut. Taava tamatuma kingorna hotelimut aamma nipilersulerpugut, Larsilu. Nipilersoqatigiilerpugut. Atia taassanngilara, taaguut taassuma hotelip. Tornaarsivik. Tornaarsivik. Tassami taamanikkut taama taagerpaat. Tassa ukiut marluk taakani nipilersorpugut Tornaarsivimmi. Ukiorpassuit maani Maniitsumi nipilersortarnikuulluta eqqaamaneqaatit annertaasa ilagivaat Tornaarsivimmi nipilersortarnikuunerput. Immaqa aamma ukiui kingulliit imerniartarfittut atuunnermini tassa nipilersorfigigassigit tassa taanna immaqa eqqaamaneqaatigisarsi. Tassa. Taamanikkummi perroortullu, perruunngitsullu akulerillutik takananiittaramik Kronjyderne. Suut nipilersortarpisigit taamanikkut 80-it naajartornerani taamatut? 70-it naajartornerani. 80-imiugunarpoq Tornaarsivimmi nipilersortalerpugut, taama taalluaannarpara, hoteliuniarunaraluarpoq. Assigiinngitsorpassuit ilaarsinerit taama oqaannartut taalliamininnguattalu ilai immaqa, qanoq qitigissat, qitigiaanerusut taamani atortarpagut. Taava tassa aamma imaakkami unnuit tamaavisa nipilersortaratta sapaat ilanngullugu. Taava ustabiilinngoriartuaarusaarluni ilaatigut. Taava tassa Larsi nipilersoqatigiunnaallatsiarnikuuara sivikitsumik qallunaamik tikisitsigamik pattattussannik. Taava tassa taanna qallunaaq sivikitsukullassuarmik nipilersoqatigivara. Kalaallisut qallunaat tuluttullu atuisartoq. Ajunngiveralaagaluarpoq. Angisoorujussuaq. Issiasut saniani nikorfasarpunga angeqatigalugu. Aakkajaakullassuaq. Taakaniikkunnaaratta hotelimi pikani aamma nipilersulerpugut. Tappikani nipilersortarluta. Taamanikkut nunaarsussuup saqqaamiuini saqqummersitsiqataanikuullunga ataasiarnanga erinarsornikuugakku. CD takkuttoq unnuk nuannisarluta atortussaallutik saqqummeeqataasut taamani peqatigiiffik nunaarsussuup saqqaamiui katersortarfimmeeqqattussaalluta. Unnullu taanna hotelimi nipilersortussaagaluarluta aamma. Taava. Sisimiuni immiupparsi ilaa taanna? Suu. Taanna Sisimiuni immiuppoq. Ulumi. Aqissimi. Aqissimi immiuppoq. Taava tassa taamani hotelimi unnuk nipilersortussaagaluarluta. Nipilersorumanngilagut, asuluunniimmi hotelimi nipilersuutai atorniaratsigit. Nipilersortussaagaluarluta. Ittoralaa nuannisarpallaannginnami naviusallutalu pigaatigut. Nipilersuutit atorniariaratsigit akuerigaatigut taava Mark Larsimut oqarpunga tassa asorpugut nipilersoqqissanngilagut taqqamani. Taama kusanaatsigisoq pissusilersornera. Suunnginnguatsiaraluarpoq. Kisianni taamani aamma uagut taama. Hotelimi pikani nutaami. Suu. Ataani taavalu aamma qulaani festertuni nipilersortarluta. Taava tassa Kingorna peqatigiiffiunerusunut aammalu assigiinngitsunut. Aap. Nipilersoqattaalerpugut. Juna, taamatut nipilersortartuuninni tassa 70-ikkut ingerlaneranni aallartinneqarputit Danmarkimi efterskoleriarlutit maanga uterninni, imerniartarfinni cafeteriami tornaarsivittoortagannilu. Immaqa apeqqutigeqqaalaarami soorlu tornaarsivimmi taasaraat ammukartarmata imaluunniit. Nalulluinnaqqeqqissaarpara. Qanoq suna peqqutigalugu taama taasaraat. Tusatsialaarnikuugaluarpara kisianni iluamik nassuiarsinnaanngilara suna peqqutigalugu. Tassa ammukartaramik iseraangatta ilaa ammukartaratta takanunga ataanut tassa immaqa tornaarsivik takananiittoq. Kisianni aamma tassa taamani ilaa aalisarleruttorfiup nalaaniuvoq. Suu. Inuppassuillu. Taama. Ooriuteqarlualeruttorfiata nalaaniikkunarluni taama. Puinngillu nalaani. Puinngillu nalaani. Joo. Aamma taakku eqqaamasaqarfigisimassavatit. Ilaana. Puinngit. Inuit qaammatit tamaasa inuuissiortaarlaratta. Inuuissiortaarlaratta taamanikkut soorunami massakkut utoqqaliaaqqaagut. Taalliortarneq, erinniortarneq. Qanoq nammineerlutit erinnianik taalliorlutillu aallussilernerit qanga aallartippiuk? Kingusissorujussuakkut tamakku aatsaat pilerput. Maa 80-ikkut aallartilaartut. Aallartillualaartut aatsaat. Aap. Imatut taalliortorsuunnginnama annikitsunnguanik taalliaqarpunga erinniaqarlungalu. Kisianni tassa pattagiarluinnaq pinnguariinnarlugu Takkussuuttaraluarpoq erinnat taallat. Immiunneq ajorakkit tassa nipangerlungalu puiorlugit. Takkussuutiinnaavittaraluarpoq tassa qamani. Suli massakkut taamaakkaluarpoq? Suli taamaappoq, suu. Aa. Kisianni tassa taalliami naalunnguakka taakkua aamma taamatut takkuttut, takkunnikuusut. Taakku pimoorunnerugakkit taamanikkummi aamma nuannarigakku taalliorneq. Aa. Kisianni massakkut imatorsuujunnaariarmat soqutiginninnera annikillinikuugami aamma nipilersorunnaajusakkaluarnikuugama soqutigiinnaavillugu ilumoortumik, suna tamarmi qamittutut ikkaluarami ernerput, erninnguarigaluarput. Ajutoornerata kingorna. Suna tamarmi uannut qamikkaluarnikuugami. Inutsiamuna anniitulluinnarni paarisaat ukiorput nitteniliisukkulussaarmi taanna. Mikisunnguusorli tassa ilagiuarlugu taassumaana tassa kaamisarlungalu pillunga soqutiginninnera tassa taama oqartarpunga soqutiginninnera ikeqqinnikuugaa. Aa. Appisimaqatigiuartarakku. Qujanaqaarmi ikissimarmagu. Suu. Aa. Marluulluta tassa nipilersorujoortarpugut ilaanni nippaallugu. Tusaanissannguaqannginnattami tassa nippaallugu appisimaartarpugut marluulluta.